itum arideng nanglele aphrang SP abang ningje-etlo. SP abang ningje-etlo. Labangso oso ke lake pregnant kali pusi ningje-etlo. Seta itum kachini abang lalo. Hadak adung arai kedo atum, adung arai atum ningjelo. Labangso oso ke lake, laphan ke lake pregnant apotsi laphan ke papachilotlo. Lapen kedamtang aphurkimo le langdam pusitame ladak pen ke banghini oso aphan abang ke inut ke Vothatlangso pen pu alangliphan ta pregnant det amatsi alam abang dipjoi amatsi ha hem toiphit lapuson ta aphrang ke keklemtanglo. Lapen inut abang asarpimar abang ningjelo, labangso a Borthakur pu atum abang ke hadak Roha along ahithi along pen la contraceptive pills, laso harum a pills abang kapechoji aphan hadak doctor along kenamdam lapuson nangthek ta dolo. Lasi laheihui kadokave langthailo dak, ladak ke laso oso aphan ke lake lason mek langno keklemveklo. Seta laso alam kedipji aphan pusi non e punangkokpo, kedipji aphan atum abang ke non anta a postmortem report ta paklangkle seta pregnant kali pu ke ningjedetlo. Ante isi alam mathasi nang, labangso oso aphan kopi kamatha, kopi ajoine si pathi memelo. Labangso oso kopi akehenolo keklem thekpo ke lale laphan pathi meme he. La-an ning kejangje pen pathi meme kopilo do ke. Lasi lake theklor alamlo, mek langno, no langno kedokok apotsi laphan pithilotlo, lapen laso angthek kachidipji, angthek kapapraiji aphansi laphan ke methordutlo. Athema non hala DGP, police atum ta pulo, labangso a-oso kechokche kopine kedoveklo, laso apotsi laphan ke thordutlo. Lasi laheihui alam langdam-etlo pulo tangte, ladak ke ilitum aphan nangkelangrem nangkedongsit abang ke angthek keklang pemelo dak abang ke. Apotsi non ilitum pini dak kachejeng pen mesen pu neli pudam abang lapu helo, Nagaon along SP abang pulo labang ke lake oso oso ke pregnant kali pu ningjedetlo. La ningjedet aphi ta Karbi Anglong arat atum jongsi doklip ingsamri pulo tangte abang ke a postmortem report ta laso atengsi abang paklangdetpo lake. Lasi itum abang ke dojoi nangne, sok pu name ason lapu, asok pu pu thong urpom karlupon la ame avedet lason abang nangne. Ilitum thengmi atheng asonsi karjin mal pu do chesongbom dambom nangpo, aphrang dambom nangkokpo labang ke. Kali pulo tangte abang lake nangdip herji labang ke. Lapen isi abang ke ilitum nangkamatha kelelo, a postmortem abang ke longni klemdet nangji pulo. Hadak along dak Diphu along klemdet nangji pulo. La klemdet aphi la postmortem report abang cheton ma chetonte ma. Jongsi chetonte pute komatne inut ke kachobai dolo pu itum chini pulo. Seta laso postmortem report abang itum elong vet klemchot amat ilitum kaningje abang ede ede thiheklo. Seta tebok terai atum adon arat atumsi ningjeveklo. Laso oso aphan ke kachene katheklongveklo. Lapen laphan ke mek langno, no langno keklemveklo puta latum chinilo. Apotsi itum ke dojoi nangnelo, sangjoi nangnelo. Lahelo athe pi alam abang ke. Lasi non laso kachesong laso ateng abang itum ke dambom nangkokpo. Dak dak kelo hapu atong ano to atum anta labang ke nangthudun nangkokpo. Athema lake amethang, latum ke amethang kachepathi pusi kapaklangji aphansi kabor-iloklo latum. Lasi itum abang ke la, lason angthek kapaklang longledetji aphan abang ke itum abang kachesong thip nangkok, labang ke lake, labangso oso aphan ke mek langno, no langno keklemveklo pu. Lapen hala kethandun atum, laso a-oso aphan ke mek langno pu kethandun atum anta nepon chek lapuson ta bilo. Non ke komat mat mat la angthek kapaklangdun atum aphan ke kenepji aphansi bor-iloklo. Lasi halatum aphan ta itum ke keraikomdun nangji aphan ta itum abang arpu abang ke dokoklo. Lahelo pini neli lam kethan abang ke apor dopiklo pusi lapu-ansi neli lam than-ik chotlo. Lasi, non aphi ta ilitum lapuson abang chetong nangne. Lapuson abang itum chetong nangne. Lapen itum kadokave ta labang ke itum matha pame nangji. Kadokave ta labangso hong kebi dam itum ington nangpo. Ington tetik lapu dobompo. Bang khei ilitum aphan ke nangkelang rop kelang sip saide. Lasi kadokave ta labang ke itum matha pamesi rong ato anu ta ilitum than pachini nangpo. Nohok ta pini pen bidun itum hem tame itum chidora pen nang, itum chidona pen itum labang itum kadokave ta matha nangpo. Ilitum muso kithik the ko-an ne aduk kedo. Itum matha masi une. Lapu nangdeng itum nangkele. People la ana chineng ret. Ala itum kithik the. Abang ke me kai chok. People lapuson keklem ke. Lasi muso nangliphan same nelitum dokok pu aphi same nangliphan nangcherapdun thedetlo. Lasi non ephrang ke madu sitame phuphe de nangji. Madu atum same lake itum cheraikom pame nangpo, hamphang pen chenglo kadokave rat ato anu same lake itum rong asar pen rum asar pen chenglo kadokave labangso alam itum thanji pachini nangpo. Lasi neli abang ke lamthe pading-elo, nanglitum kadokave chetong-un apot same neli khei kachinghon do, nanglitum anuttin abangphu abangphi same khei kachinghon do pu aphi nangtum chetong apot, Aphrang nangtum aphan kero parpajirlo, pasi lamthe ingtonkoklo, kardom. Bon keme rap keme lapen jirpo jirpi abangphutin aphan ta kechengsi neli Jongjung ahin pen nangtum aphan khei kachinghon akardom si neli nangtum aphan chepajirlo, kardom. Kardom. Lalo ilitum pini arni kesung arni, labangso kesung pen kachepajokji aphan ke abangphutin along ta arpu dolo. Lasi labangso arpu ke ilitum amethang methang ajakong, amethang methang abidi pen ilitum de khei hiya nangbong ilitum abangke bidi sore kachepachoi ta kenangsot. Lasi kalitang ilitum a-ingjir Surmila Ronghangpi ahem alangli sarbura ta amek lihi thu ave. Amek ave thulang, amek tinu, amek aso tinu chokan thulang. Lasi lason ba, lahai ahi inutprit atum ilitum akhei aphan kelang selet. Apo api lubok apo ilitum aphan thang nangchoklang thekthe, thang nangchobi thekthe pu pensi halaso ahi inutprit abang kamatha pensi ilitum a-ingjir ilitum labangso karlitang Sumila Ronghangpi aphan apran karmut longpo pusi neli mathadam. Lasi ilitum pini arni abangphutin a-Karbi kilu Karbi kalilo pini arni ke. Ilitum pini arni abangphutin a-Karbi nangbarangpo, labangso kachesong along. Sumila Ronghangpi chot kali, abangphutin aphan ta lason kainai lo pulote ilitum Karbi akhei do-an ke lapen chesong pensi thurpak nangpo, amdi angdon pensi. Lasi non kevangjilang arni an abangke khei isi angbong, jati isi angbong, hamphang isi angbong ilitum ning isivet kedoji aphan abangphutin ta mathapon nangpo. Kedamtang kephutang anta choklo. Lasi pini arni abangke ilitum Karbi Anglong arat ta lapen labangso pirthe arat ta labangso Sumila Ronghangpi aphan chilot apang aputhak apot abangphutin aning duk chipilo. Lapen dak Assam chot kali, North East chot kali, India angkangpi chot kali, pirthe angkangpi arat atumsi pini arni alangliphan nangchikimo dunlo lapen Sumila Ronghangpi aphan justice longvek nangji pu alanglitum nanghangpi dunlo. Lasi la ilitum labangso Karbi Anglong arat, Karbi akhei ilitum jasemet kachesong abang pangtang pon thupik nanglang. Alangliphan justice pipe tike. Alangliphan apathi abangphu, labangso ahi inutprit aphan phasi pipe tike ilitum chesong pon nanglang. Lasi Sumila, neli ning kekang-ong ma neli lam neli khedalo. Alam abangke. Athe ilitum akhei aphan lapu-an kachini, lapu-an kelang selet ke. Konatlo pini ilitum akhei, konatlo pini ilitum aphan nangkachari abang. Nangkachari atum vang oi. Kipu lo pini arni labangso ilitum akhei aphan nangkachari abang avedet. Ilitum nangpachari nang pusi Karbi Anglong Autonomous Council aphan ta ilitum aningkan aningkan batai batai ke ilitum election masame pahailo. Sitame pini arni ilitum akhei aphan, ilitum Karbi akhei aphan kopi pulo pini arni ilitum aphan nangkedongrok ke. Methang akhei angbong, methang akhei aphan chi-un chot kopi pulo. Lasi la Karbi Anglong kachari akethek keding atum ta prapjin pen labangso along klam along vang oi. Kopi pulo pini vang ahedet. Kopi pulo pini lamthe, lam ingthe ningje ahedet. Karbi Anglong kachari abangphu abangphi atum, abangphu akaprek akhei kalilo Karbi Anglong kachari atum ke. Ilitum Karbi akhei ma lo. Sitame pini arni ilitum aphan nangkedongsi nangkesaksi loksi nangkebi. Lasi arong arong ariso ejang aklimso abongso atum ta kacharli ningje ason pini arni charli longle. Ilitum thoi inglong a-Karbi aprek plelo, ilitum kesung ke isivet lo. Ra pini arni konat ne school mesen do ma? School alongsi abim te ilitum Karbi akhei atum, ladak kaboleng arat atum ilitum akereng ni dolongji ma? Ilitum dolongle, labangso arat, ilitum akhei atum jongsi lahai toklang ambu jongsi ilitum aphan aparseng pipe pulote ilitum ajat asol chinine lasi. Kaprek prek Karbi, Guwahati, Nagaon, Tezpur Karbi Lo Charli Asong angtan kacharli ariso ejang atum ta labangso alam abang alam boi pipiklo, council ta memorandum pilo. Hong kibidun abangke chokche labangso hong non det la Sumila Ronghangpi anvet apran kedam kali labangso aphrang ta apran ta nangdopiklo. Chinon kopi apotsi angtan binang choklo osomar atum aphan, pi apot non Sumila Ronghangpi nelitum damlo halabangso arong along. Api apo lapen arong arat amekar atum nelitum chingkilo. Haladak Longni to isi abang Phangcho arong isi LP school dolo, lapen isi abang Amri school dolo. Halabangso school along kethan abang kulo kethan abangke dam masam exam apor mane satlang apor haladak arat atum haladak bangso school along than abang mane teacher atum dampo. Halabangso sai jokje ajoine si alanglitum abangke ladak ning chethe thai ave si alanglitum ro halongso binang koklo. Jongsi Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum, Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum keklem kedam kethe keding atum jongsi kacharli ahin jongsi lang pame, keklem pame pusi pini arni ke ilitum karlitang labangso Sumila Ronghangpi ta apran damdedetji apotlo. Lasi ilitum ning duk meme lapen ning jangje meme. Council kachari atum pi pusi bang meme. Non atum dak Kopili constituency along, more than 1000 crores, more than 1000 crores fund will be sanctioned. More than 1000, 1000 koti so non sanction the Amreng minor, medium and minor irrigation scheme against. More than 1000 crores sanction ji. Labangso irrigation project nangpo sai kati kiphan keklem aphan sitame at least ladak Amreng along atok ati along no itum lang ladak lo kacharli atum high school ke ingni vong nangthai ave, lo chothan ya, abar sai mata ave. Ilitum madu la chini. Atumi hejolong ke post ke hala ko, Prodip Bey alangli ke post. High school puke tin masi tin te labangso high school. Labang ke ilitum council along kachari atum amo kevang ave kaheno ladak la Vanpung LP school pu barak thang school pu tin te. Sitame adorma ke aningkanvang ta dak teacher atum dengbomlo, aningkanvang ta tangka lebomlo, repairing ai ke sa sitin aningkanvang dobomlo. Tapi halabangso along me council along kachari atum abang ta akoi thepik lapen alanglitum sitame, alanglitum ajoine si pini labangso apor ta nangle nangrok pu itum ningje un lapen. Elta alanglitum labangso alam charjuvek nangji. Ma kali ba nanglitum dorma. Kacharli hidok si ingthur pame langpon pame pusi pini arni itum labangso kitu.